Sige. Na, sige. Go. 1, 2, ready, go. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Oh. Yeah. Sige. Yeah. Kusugit. Ew. Yeah, yeah, yeah. Ha? Ano may gireklamo, God? Hingi, tita. Hingi. Ayaw, okay, hangin, okay, kabay, God, oh. Hihi. Yeah. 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 Oh. Yeah. Oh, hangin lang, oh. Ikaw, be? Ito ka, tita din. Yeah. Ang ba, be? Ano, oh? Uy, nanaog ka bayo. Nanaog na siya. Yeah. Kauram na, oh, wait. Asus. Takmol pa. Asus. Sige, baba. Sige. Kaya mo yan. Sige. Sipa ang buntot. Sipa. Sige. Yan ba? Picture na yun. Picture. Sa dugi na ni. Picture, tita. Na tita, oh, bayo. Picture me, bayo, tita, oh. Tawag si mami, tawag. Mami, bayo na po, mami. Bayo na po, mami. Oh, dali lang ga, Yan, ka nang magbukok. Ang bibi, doon. Sige. Alalalilalan, dilalan. Alalala, ka maghahaha. Alalalalan. Sige. Ito, parang malayo. Ayan. Sige. Alilalalala. Ana. Sige, tawa pa. Picture. Na, daddy. Tawa na ko, daddy. Oh. Magbukok na ni daddy. Oh. Inahan ko. Danlog mo simento ko. Ay, no. Oh. Opo. Alilalalan. Dali lang ga, Kana. Balik dito. Kaya. Kapatita, ha? Sige. Ayan. Sige. Sa belakang. Oy. Oh, dali lang dong. Okay, nagpicture man ang baby. Kadali lang, ha? Nagpicture man ang baby.